Durante a implementação do estado de emergência, né, membro do UPF e Sira o, o control uma casa e a linha fronteira terrestre a nesse no município de Covalima, Bobonaro, no Raiwa, mas que a sua dificuldade hoje em e a terreno. Mas bem, lá espírito nacionalismo membro do UPF Sira nian, o de segurança e a linha fronteira. O esforço no serviço uma casa do UPF e nian, da down, né, movimento ilegal e a fronteira terrestre Timor-Leste, começa menos, também a cooperação um dia com entidade Sira Roto e a fronteira terrestre Timor-Leste no Indonésia.

ba sasan kontrabandu evemakayahalo na asau nevemakayahalo hodi hatama sasan kontrabandu itase aplika watoteva ida falimak ohin autemiona kata kuandu sasan kontrabandu netamaitan territori atu evita kontamina moras covid-19 ne kontamina vaytan populaçaon sasan kontrabandu ikan mos ami fakar yafatin sigaruka mina mos ami sunu yafatin para evita sasanserne belefo impactu negativu vaytan populaçaon en el pueblo de Timor-Leste. El ilegal comienza menos con la cooperación entre las entidades, la agencia interligada de la línea frontera, las comunidades en la línea frontera, fue el máximo para la prevención con coronavirus y No es Nosotros nos preocupamos con hay movimientos ilegales en la línea frontera. Cualquier movimiento en la línea frontera la comunidad siempre informa a la policía donde el patrullamiento frontera

Hanesan Lutu na saun iha linha frente fronteira Timor-Leste no Indonesia, o PFmos halo socialización ba comunidade de sira nebe hela iha linha fronteira. Clementino Maya, GMN.